Паян Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн ларӑвне ирттерчӗ. Правительство пайташӗсем Чӑваш Енре административлӑ майпа йӗркене пӑсни ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртессине ырларӗҫ. Ҫапла майпа шыв объекчӗсенчи йӗркелӗхе ҫирӗплетес ӗҫе вӑйлатма шутлаҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех тата ларура пӑхса тухнӑ ытти ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Ҫуллахи шӑрӑх вӑхӑтра чылайӑшӗ шыв хӗрринче канма, унта ишсе чӑмпӑлтатса кӗлеткене уҫӑлтарма тӑрӑшать. Анчах та кӳлӗ е юхан шыв илӗртмӗш ҫеҫ мар, ҫын сывлӑхӗпе пурнӑҫӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултаракан вырӑн та. Республикӑри граждан оборони тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал Чӑваш Енри шыв объекчӗсенче сахал мар пӑтӑрмах пулнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа шыв 37 ҫын пурнӑҫне татнӑ. Административлӑ майпа йӗркене пӑсни ҫинчен калакан саккун проектне улшӑнусем кӗртни лару-тӑрӑва лайӑхлатма пулӑшӗ терӗ вӑл. Ҫапла майпа малашне ӳсӗрле шыва кӗрекенсенчен, ишме юраман хатӗрсемпе усӑ куракансенчен 1000 тенкӗ штраф шыраса илӗҫ. Шыв транспорчӗпе усӑ курнӑ чухне йӗркене пӑснӑшӑн граждансен 3000, должноҫри ҫынсен 5000, юридици сӑпачӗсен 10,000 тенкӗ кӑларса хумалла пулӗ. Ларура ачаллӑ ҫемьесене пулӑшу парассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Паянхи кун 11 пине яхӑн ҫемье республикӑри амӑш капиталӗпе усӑ курма пултарать. 4000 ытла ҫемье пулӑшӑва тивӗҫнӗ те ӗнтӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ 100 000 тенке пурӑнмалли ҫурт-йӗре лайӑхлатма тӑкакланӑ. Ӗҫлев министрӗ Сергей Дмитриев саккун проектне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хушӑвӗпе хатӗрленине палӑртрӗ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑри амӑш капиталне 2021 ҫулхи раштавӑн 31-мӗшӗччен тӑсӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.